Keumudian beudôh Rasulullah beurangkat lom. Tiba-tiba neukalon saboh keulompok manusia. Nyoe gohlom trok u Masjidil Aqsa pih. Ha, bèk lé ék deungoe dong. Ha, kok jai. Ha. Tiba-tiba neukalon saboh keulompok manusia. Di hadapan manusia nyan na eungkot sie masak. Hana ipajoh. Bak sagoe na eungkot sie meuntah keudeh meurupah-rupah. Eungkot sie masak ka na ikeue han ipajoh, han meucukèh pih, han meu-eu pih. Eungkot sie meuntah nyang gohlom masak keudeh imeurupah-rupah. Hireuen Rasulullah. "Jibril, peue teuma keujadian nyan, peue teuma tamsilan? Eungkot sie masak na ikeue han ipajoh malah imeurupah eungkot sie meuntah. Peue teuma makna nyan, Jibril?" "Muhammad, nyan tamsilan umat gata, di mana bersamanya telah ada suaminya yang halal, di mana bersamanya telah ada istrinya yang halal, tapi han ipeurumeuen, malah ijak bak lakoe gob nyang gohlom haleue, malah ijak bak peurumoh gob nyang gohlom haleue, jéh jak cukèh-cukèh, jéh jak peukaru-peukaru." Teuma meunyoe nyan kon kot dum uroe nyoe. Peurumoh na i rumoh, woe bak keudè kupi poh-poh 3 malam. Peurumoh i rumoh nyan adalah eungkot sie masak, silahkan pajoh, silahkan rasa. Suami nyang na i rumoh nyang haleue bak geutanyoe eungkot sie masak, silahkan nikmati. Lakoe gob eungkot sie meuntah, peurumoh gob eungkot sie meuntah. Lôn tanyong ma, eungkot sie masak na, eungkot sie meuntah karab na warah ureueng? Beujeulaih neujaweueb, na warah ureueng? Sama dengan pu. Lakoe ka na, han peugah haba, malah cok HP chatting ngon lakoe gob. Eungkot sie meuntah nyan. Peurumoh ka na, eungkot sie masak, malah SMS peukaru bak Facebook, peukaru bak WA. Ipeuék poto lé peurumoh gob tuléh lom, "Cantik ya." Nyang paih lam blang taglung. Nyan seulama na HP, seulama na WA, seulama na Facebook, seulama na Instagram, nyan leubeh budok lom Instagram. Peuék poto keunan si nyang gét-gét, meunyoe hana gét han iteurimong lé Instagram nyan. Tanyoe nyang ka na lakoe mantong tapeuék ata nyan, keuban watèe kalon lé lakoe gob ka meukhot-khot. Kadang lé ureueng duda kalon ban lheueh meuninggai peurumoh geuh. Geuneuk meukawen hana péng, watèe geukalon poto tanyoe bak Instagram meukhot-khot geuh. Nya, maka coba pakai HP silahkan, tapi bèk salah dalam mempergunakannya. Tanyoe suami, tanyoe ayah, bloe HP keu ureueng inong silakan. Nak jeuet tatelpon, tapi batasi, gata bèk tapakai Facebook. Jeuet tapakai Facebook, bèk tapeuék-pék poto. Gata bèk tapakai Instagram, jeuet tapakai Instagram, bèk tapeuék poto. Gata bèk tapakai WA, jeuet tapakai WA, bèk pék poto. Bèk peuleumah gata bak gob, empat lakoe keuhai, meunan takheun. Nyoe bèk peurumoh ikeue tanyoe, ilikot tanyoe peurumoh gob. Lakoe meunan cit, ikeue tanyoe, lakoe tanyoe, ilikot tanyoe, lakoe gob. Eungkot sie masak suami. Istri juga eungkot sie masak, bèk tameurupah-rupah bak eungkot sie meuntah. Uroe nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, meunyoe tajak bak mahkamah, penyebab cre antara suami dan istri atawa penyebab pasah, kebanyakannya yang disebabkan oleh HP, adakala Facebook, adakala WA, adakala Instagram. Soe peugah? Ureueng nyang alami itu sendiri. Hana jiôh ngon dayah Abu Tu di Blang Blahdeh mak. Na mahkamah inan. Na gurèe lôn geumeukat bak keudè inan. Geupeugah, "Nyan teungku nyang jak nyan, nyan rata-rata masalah ngon lakoe, nyan rata-rata masalah ngon peurumoh. Peue seubab Facebook, peue seubab WA, peue seubab Instagram." Pakon neuteupeue? Ka lheueh kutanyong. Nyoe adalah penyebab jih. Maka Rasulullah malam Isra neukalon saboh keulompok manusia. Di hadapan manusia, eungkot sie masak han icukèh, malah imeurupah akan eungkot sie meuntah. Eungkot sie masak nyan peurumoh droe, eungkot sie masak nyan lakoe droe, seudangkan eungkot sie meuntah nyan adalah peurumoh gob dan lakoe gob. Teuma nikamoe nyang dara-dara, teungku, nyang muda-muda, nyang gohlom na peurumoh, gohlom na lakoe, berarti awak kah gohlom na eungkot sie masak. Keuban sie peureulèe masak tagun, mita jeulamé agam. Ha, kan dan kamfong. Ha, bèk pajoh sagai eungkot sie meuntah. Ha, enteuk ka keunong peunyakét lambung. Ha, bukah. Keumudian beudôh beurangkat lom Rasulullah. Tiba-tiba neukalon ureuëng teungoh garo-garo wajah deungon ukée nyang panyang daripada beusi kuningan geupeugah. Sehingga neutanyong lé Rasulullah bak malaikat Jibril, "Jibril, peue teuma tamsilan nyan ureuëng garo-garo muka, ya Jibril?" "Muhammad, nyan tamsilan umat gata, wahai Muhammad. Masa udeb lam donya, galak that fitnah memfitnah. Dalam bahasa kitab geukheun namimah, ureuëng Aceh kheun lalat mirah, tukang ba haba peusuna mak. Geujak keunoe geupeugah meunoe, geujak keudeh geupeugah meudeh, geujak ho laén lom geupeugah meulaén lom. Ngon gara-gara haba ureuëng nyan, paké ureuëng ban saboh gampông. Ngon gara-gara ureuëng nyan, paké banmandum peurangkat gampông. Ngon haba ureuëng nyan, paké keuchik ngon tuha peuet, paké tuha peuet ngon tuha lapan, paké tuha lapan ngon keuimum. Ngon haba ureuëng nyan, itu adalah fitnah memfitnah. Meunyoe bahasa kitab, namimah. Nyoe kheueh nyang neukalon lé Rasulullah, ureuëng garo-garo wajah bak malam Isra. Namimah nyan bahaya, mak, bahaya. Resiko jih nan teupeue, watée maté singoh iman han seulamat. Nyan namimah boleh jadi ngon lisan, boleh jadi ngon tulisan. Nyan seulama na HP. Peuék status nyang jeuet keu teupèh gob. Kirém SMS bak gob, peufitnah keu gob, sama cit lagée ngon lisan. Nyoe hati-hati. Bisa-bisa eunteuk watée tawoe bak Allah, iman geutanyoe gadôh, iman geutanyoe han seulamat, mak. Di dalam kitab Sirajut Talibin neuceurita, yaitu seorang ulama yang bernama Fudail bin Iyad. Bak saboh kutika sakét murit droeneuh nyan sakét, sakét keuneuk meuninggai. Beudôh Fudail bin Iyad neujak bak murit nyan neubaca surat Yasin. Iteubiet bak babah si murit, "La taqra hadza, bék na baca nyan di sampéng lôn, han ék kudeungoe lôn." Neukeubah surat Yasin lalu neupeutalkin deungon kalimat la ilaha illallah. Iteubiet bak babah si murit, Teungku meutuwah, "La inni abri'un minha, lôn ka kupeuleueh droe dari kalimat tauhid." Maté si murit bak watée nyan lam keuadaan han seulamat iman, maté lam keuadaan maté kafé, Teungku meutuwah. Murid tersebut murid yang alim, murid tersebut murid yang saleh. Sehingga Fudail bin Iyad neubeudôh neuwoe, neusesali, neuklik, "Pakon sampai, ya Allah, murid lôn nyang begitu alim, murid lôn nyang begitu saleh, begitu taat, meuninggai han seulamat iman?" Neuklik Fudail bin Iyad 40 uroe 40 malam, mak meutuwah. Bak malam nyang keu-40, Fudail bin Iyad neumeulumpoe, neukalon murit geuhu lé malaikat lam neuraka. Neutanyong lé Fudail bin Iyad bak murit, "Wahai murit meutuwah, peue sabab Allah geucabot iman gata leubeh awai sigohlom geucabot nyawöng gata?" Ijaweueb lé si murit, "Bi salasatin asya, Allah geucabot iman lôn leubeh awai sigohlom geucabot nyawöng kareuna lhée peukara. Nyang peurtama, lôn masa udeb na lôn jieb arak sithon sigoe. Lôn na sakét, watée lôn jak bak dokto, lôn jak meuubat, ipeugah lé dokto barô puléh peunyakét, tajieb arak sithon sigoe." Sithon sigoe geujieb arak bisa gadôh iman, aduen meutuwah. Bayangkan, tanyoe nyang teukadang tapiep sabu-sabu tieb malam. Bayangkan, tanyoe kadang-kadang nyang tieb malam tapiep ganja, aduen meutuwah. Leubeh layak, leubeh pantas untuk gadôh iman keutimbang daripada iman murit Fudail bin Iyad. Maka hati-hati, aduen meutuwah, saudara lôn. Keumudian nyang keudua nyang jeuet keu gadôh iman adalah lôn masa udeb na sifeuet hasad, na, yaitu iri dengki. Na iri dengki. Kiban makna iri dengki? Yaitu nikmat nyang gob miliki hana seunang, adak meujeuet beugadôh dan beuiduek bak geutanyoe. Gob bloe Honda, tanyoe nyang sakét ulée. Gob peugét rumoh raya, tanyoe nyang opname. Gob bloe kulkah, padahai barô ipuwoe kulkah. Gohlom iculok cok, tanyoe ka sijuek teuh. Nyan tanda jih putra iri dengki. Tawoe bak khanduri pesta, padahai hinan leumo geusie, padahai hinan eungkot muloh, tapi ék darah teuh. Adak meugeusie kaméng na cit. Geutanyong lé ayah, "Hai pakon, muma?" Ék darah. Nyoe yah, peue sabab? Ukalon silop kak jih lagak that yah, eu. Iri dengki. Peulom geukalon teungku-teungku, kadang rumoh teungku cukôp raya, peurumoh teungku méuh cukôp jai, teungku geujak u blang hana geupeulara leumo tan, tapi méuh kok jai. Teungku bloe moto, teungku geujak u blang hana, geujak u glé hana, gaji geutan, tapi ék geubloe moto, nyan sijuek ureuëng baiduek. Pat cok péng teungku nyan. Nyoe adalah iri dengki. Khawatir akan membawa kepada hilang iman mak meutuwah teungku meutuwah watée singoh tawoe bak Allah. Nyang keulhée, lôn masa udeb na sifeuet namimah. Itulah lalat mirah lagée tapeugah bunoe. Galak lôn ba haba peuseuna, galak lôn fitnah memfitnah. Lhée boh seubab Allah geucabot iman daripada murid Fudail bin Iyad. Maka hati-hati mak meutuwah. Tanyoe udeb lam masyarakat kot seuréng fitnah memfitnah. Takalon po pulan meunoe tapeugah bak po pulan meudeh. Tajak ho laén lom tapeugah meulaén lom. Beudôh tanyoe tawoe, gara-gara haba tanyoe paké teuk ureuëng nyan dua. Itu adalah fitnah memfitnah mak meutuwah. Neukalon lé Rasulullah malam Isra teungoh geugaru-garu wajah deungon ukée nyang ukée nyan daripada beusi kuningan. Keumudian beudôh beurangkat lom Rasulullah. Tiba-tiba neukalon lé Rasulullah, yaitu sibak bak kayée. Nyang soe nyang mantong lewat rot yub bak kayée nyan itarek putra nyang na. Nyang na jilbab itarek jilbab, nyang na bajée itarek bajée, peue nyang na itarek. Jibril. Putra tamsilan nyan Jibril bak kayée itarek peue nyang na bak ureuëng lewat rot jih. Muhammad, nyan tamsilan umat gata Muhammad. Masa udeb lam donya, idong bak simpan jalan, iseutôb ureuëng, na péng icok péng, na pakaian icok pakaian, na HP icok HP, na keundaraan icok keundaraan, na méuh icok méuh. Itulah perampok-perampok, pencuri-pencuri daripada umat gata Muhammad. Itulah tamsilan bak kayée, nyang soe nyang lewat rot yub bak kayée nyan, peue nyang na itarek. Keumudian beudôh beurangkat lom Rasulullah. Tiba-tiba neukalon lé Rasulullah, yaitu saboh keulompok manusia pruet ubé-bé rumoh, lam pruet uleue ngon kala. Jibril, soe jula-jula malam ya Jibril ureuëng pruet bé-bé raya bé-bé rumoh, lam pruet uleue ngon kala? Muhammad, nyan adalah tamsilan umat gata Muhammad, nyang di mana masa udeb ipajoh harta hareuem, ipajoh riba, ipajoh suap menyuap, ipajoh péng korupsi, ipajoh péng aneuëk yatim, ipajoh péng hasé ipeubloe chip. Pajoh hareuem, itulah tamsilan neukalon lé Rasulullah ureuëng nyang di mana keulompok ureuëng nyan pruet bé-bé rumoh lam pruet uleue ngon kala. Itulah mak meutuwah ureuëng pajoh hareuem, ureuëng pajoh riba. Uroe nyoe mak, rata gampông riba meuwét-wét, hinoe hom. Bak kamoe di Bireuen na istilah uroe nyan rentenir, nyang ijak-jak ngon Honda Revo, hinoe lheueh na? Hana, hai tijeuet tamong. Kok ikoh takue lewat gampông. Ha. Lagée kalon di Matang na ipoh sidroe. Nyan rentenir nyan meuwét-wét lam gampông jipeu-utang péng sijuta. Ijok 900. Pakon ijok 900 teungku? Mai tuléh sijuta 100 teuk hôi ba. Potong uang meja. Aléh meja keuban ipakée jikoh péng. Watée bayeue kon sijuta, watée bayeue kon 900, padum cit sijuta dua. Nyan riba. Neupeugah lé Rasulullah, "Kullu qardin jara bihi naf'un fahuwa riba." Setiap utang yang mengalir manfaat bak utang tersebut itu adalah riba, hareuem. Sehingga, yaitu ancaman riba lhée boh leubeh kureueng neupeugah. Nyang peurtama, ureuëng pajoh riba teungku meutuwah uroe kiamat geubangkét lé Allah lam keuadaan pungo singoh. Sehingga neupeugah oleh Imam Qatadah radhiyallahu an, "Inna akilar riba yub'atsu yaumal qiyamah majnun." Ureuëng nyang pajoh riba geubangkét lé Allah bak uroe kiamat dalam keuadaan majnun, meunyoe kheun ureuëng Arab. Meunyoe kheun awak Jakarta, gila. Meunyoe kheun awak Meulasah Krueng, pungo. Ureuëng pajoh riba mak meutuwah teungku meutuwah, geubangkét lé Allah uroe kiamat lam keuadaan pungo. Nyoe ancaman peurtama. Nyang keudua, ancaman bak pajoh riba, pajoh harta hareuem. Rasulullah neupeugah, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Setiap asoe nyang itimoh bak tuboh geutanyoe, mak, setiap asoe nyang itimoh bak tuboh geutanyoe, mak meutuwah, teungku meutuwah, nyang beurasal daripada harta hareuem, tuboh nyan teumpat uroe kiamat adalah neuraka. Nyang cukup tasayang, mak, nyang cukup tasayang, teungku meutuwah, ureueng inong geutanyoe, masa tinggai ngon ureueng syik droe geuh hana geurasa ata hareuem, wab geutanyoe jeuet keu lakoe geuh. Useuha geutanyoe menghasilkan haram, tuboh nyang suci teuseubut ka dirasa ata hareuem. Meunan cit aneuëk nyang mantong cut-cut, nyang gohlom teunodai oleh desya, wab geutanyoe jeuet keu yah. Useuha geutanyoe menghasilkan riba, useuha geutanyoe menghasilkan haram, aneuëk meutuwah teuseubut ka dirasa ata hareuem. Nyoe nyang cukup tasayang. Nyoe ancaman keudua. Meunyoe tapajoh riba, meunyoe tapajoh ata hareuem, uroe kiamat teumpat adalah neuraka. Nyang keulhée, doa mardudah. Doa nyang tanyoe panjat bak Allah, teungku meutuwah, bila lam tuboh geutanyoe mantong na ata hareuem, mantong na riba, doa geutulak lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bak saboh uroe, mak, Nabi Allah Musa neujak. Tiba-tiba neukalon sidroe peumuda nyang meudoa bak Allah khusyuk that. Neutanyong lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, na neuteurimong doa peumuda nyoe, ya Allah?" "La, hana, ya Musa." "Pakon, ya Allah?" Bak watée nyan neujaweueb lé Allah, "Andaikan peumuda nyoe ibeuet jaroe trok u langét, iro ie mata ngob tuboh, sunggoh doa peumuda nyan han lôn teurimong, kareuna bak tuboh peumuda nyan na ata hareuem, lam tuboh peumuda nyan na ata hareuem, bak teumpat duek peumuda nyan juga mantong na ata hareuem, maka han geuteurimong doa." Teuma geutanyoe uroe nyoe, mak meutuwah, teungku meutuwah, tabloe keramik, péng adalah ata bak bank. Tajok surat tanoh bak bank, talakée péng 10 juta, bayeue 15. Tacok surat glé, tacok surat moto, tapeuduek bak bank, ramah péng bank 200 juta, buka useuha meukat bak keudè, nyan hasé banmandum nyan tabloe pakaian, hasé nyan tapajoh makanan, hasé nyan tapeugöt teumpat, tabloe kursi bursa, banmandum ata nyang tanyoe paké adalah ata hareuem. Hana peue meudoa, mak meutuwah, teungku meutuwah, doa teuseubut teutap neutulak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Berbicara hareuem kon meucéh riba. Lagée tapeugah bunoe kon meucéh riba. Teumasok nyang laba ataupun raseuki nyang ipeugah lé awak nyoe ata bak chip, nyan hareuem. Pakon, teungku? Karena chip itu adalah judi. Judi hareuem, maka hasil judi juga hareuem. Soe peugah, teungku, judi nyan hareuem? MPU Aceh, teungku. Tanggai 6 buleuen 10 geupeuteubiet fatwa, jual beli chip itu hukumnya haram. Dan main chip juga haram, serta menyediakan tempat bagi orang duduk main chip juga haram. Geutanyoe hana tameu'en, teungku. Tabuka saboh teumpat, tapasang wifi bak teumpat nyan. Ijak ureuëng ilakée wifi tanyoe imeu'en teuk chip. Nyan desya po teumpat nyan sabe hana weuek tamah, saban ngon desya awak meu'en chip. Neukalon di Banda Aceh, tiga pasangan suami istri terjadi cerai gara-gara chip. Ikheun lé apalahu, "Peue hai lakée cerai teuma, lakoe gadoh ngon chip, bak keudè kupi hantom lé geuchip rumoh," nyan kheun apalahu. Hareuem nyan. Tateukeudi sidroe ayah meu'en ata nyan, na aneuëk dara, ayah pasék. Meunyoe ayah nyan geubeudôh gak peunikah aneuëk dara, ayah pasék, wali pasék, han sah nikah. Teuma teungku ka geupeunikah i masjid, peue nan nyan? Zina terhormat. Wali pasék ngon gara-gara meu'en chip. Peunikah aneuëk han sah nikah. Peue cit nan keu zina terhormat. Maka coba, miseue teukeudi na bak geutanyoe chip nyan, coba tinggalkan. Nyang ka ka kheueh, nyang goh bék lé. Allah hana seunang, teungku meutuwah. Allah hana seunang. Lam Quran ka lheueh neupeugah lé Allah, lam surat Al-Baqarah ayat 219 Allah neupeugah, "Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, "Qul fihima itsmun kabir." Bertanya kepadamu, hai Muhammad, oleh mereka tentang khamar, tentang judi, "Qul fihima itsmun kabir." Katakan olehmu pada keduanya, khamar dan judi, "Itsmun kabir," itu adalah dosa besar. Dosa rayeuk nyan. Meu'en judi, jieb khamar, piep sabu-sabu, teumasok nyang keu meu'en chip nyan, nyan adalah dosa rayeuk. Tateukeudi bak geutanyoe na, ka jeuet keubah. Tateukeudi hana, alhamdulillah. Ék na teuma inoe? Hana. Lagée tapeugah bunoe, hinoe cit sapeue tan. Hinoe sapeue hana. Ha. Alhamdulillah. Pat teungku nyang na, i Krueng Simpo bak lôn tinggai dum. Bak kamoe di Juli dum, di Bireuen dum. Bahkan Kabupaten Bireuen teumasok kabupaten nyang peurtama nyang teuga meu'en chip nyan. Nyoe kon maksud luweue droe. I Aceh Utara hana kureueng cit. Nah, hana kureueng cit. Seulama corona neukalon, ipeuteubiet ata nyan lalée aneuëk Aceh. Maka jih corona neukalon hai woe-woe. Buleuen 3 uroe nyan trok karab nyoe ka buleuen 3 nyoe, oleh woe. Soe tukang hôi corona keu peureute awak meu'en chip nyan. Nyan awak kawot corona. Teuduek ureuëng meudoá bék woe-woe. Soe teuma meudoá corona bék woe teungku, peureute droeneuh mak nyang tuha-tuha. Beudôh tuha peuet jak cok péng. Péng BLT. Geuba u rumoh miwa empat na péng 300 peue péng nyak péng BLT. Peue roh péng BLT, péng corona. Alhamdulillah, upanyang umu corona nyan. Ureuëng meudoá ka na, ureuëng kawot ka na, hai woe-woe. Pajoh ata hareuem, nyoe adalah resiko tinggi. Pajoh ata hareuem resiko tinggi. Salah satu jih adalah riba, salah satu jih adalah hasil judi, dan lain sebagainya. Maka Rasulullah neukalon malam Isra teungku, saboh keulompok manusia, lam pruet manusia nyan adalah uleue ngon kala. Keumudian beudôh beurangkat lom Rasulullah. Bék ilée ék deungoe mantong. Nyoe barô 13 boh. Tinggai sikureueng boh teuk. Nyoe gohlom trok Palestina pih. Nyoe ék u langét lom teuk ko jiôh. Langét tujoh hingga trok Sidratil Muntaha. Apa bék taék malam nyoe? Ha, ka. Beudôh beurangkat lom Rasulullah, neukalon ureuëng peusapat kayée, geubeureukah kayée geubot han ék, geuseumpom geuplôh geutamah lom. Geubeureukah geubot lom han ék, geuseumpom geuplôh geutamah lom. Na aneh lagée nyan. Biasa meunyoe ureuëng jak u glé lé geubeureukah kayée han ék geubot geuplôh, geukureueng. Nyoe kon, malah geutamah. Jibril, peue teuma tamsilan nyan Jibril? Muhammad, nyan tamsilan umat gata gadôh peusapat-peusapat jabatan. Saboh jabatan ka na bak jih han ék jiuroh, ikeubah ata nyan icok nyang leubeh rayeuk. Han ék jiuroh, ikeubah ata nyan icok nyang leubeh rayeuk. Han ék jiuroh, ikeubah ata nyan icok lom nyang leubeh rayeuk. Itulah tamsilan ureuëng beureukah kayée, han ék geubot, geuplôh, geutamah lom kon geuweuek. Keumudian beurangkat lom Rasulullah. Tiba-tiba neukalon lé Rasulullah ureuëng koh-koh lidah. Hireuen Rasulullah, "Jibril, soe nyang koh-koh lidah nyan jula-jula malam, Jibril?" "Muhammad, nyan tamsilan umat gata. Jidak dia menjadi penasehat, dia menjadi penceramah, dia menjadi pendakwah, dia menjadi guru ngaji. Nyan galak peurunoe-peurunoe gob, peugah keu gob sagai, droe sapeue hana jiamalkan. Peugah bak gob seumayang, droe hana seumayang. Peugah bak gob meuseudeukah, droe hana meuseudeukah. Peugah bak gob ék beuet, droe hana ék beuet. Peugah bak gob baca Quran, droe hana baca Quran. Itulah tamsilannya umat gata nyang koh-koh lidah, Muhammad." Maka bék neupike droeneuh mak jeuet keu ureuëng ceuramah mangat. Hai silapeh mangat, tapi silapeh teuk hék teuh. Toh teungku, lheueh tapeugah han ék taamalkan, resiko nyoe adalah tinggi. Keumudian beurangkat lom Rasulullah. Tiba-tiba neudeungoe suara panggilan blah uneuen, "Muhammad, tapiôh ilée siat, na peue lôn nak tanyong." Rasulullah hana neupeureumeun. Tiba-tiba blah wie juga na ureuëng hôi, "Muhammad, kurangi kecepatanmu, Muhammad. Tapreh lé siat Muhammad na peue lôn nak tanyong. Rasulullah hana neupeureumeun. Akhirnya, dua panggilan tak terjawab. Blah uneuen geuhôi, hana geupeureumeun. Blah wie ihôi, hana neupeureumeun. Neutanyong bak Jibril, "Ya Jibril, soe nyang hôi lôn blah uneuen saat nyoe, ya Jibril? Dan soe nyang hôi lôn blah wie nyan, ya Jibril?" "Muhammad, nyang hôi gata blah uneuen adalah Yahudi, nyang hôi gata blah wie adalah Nasrani. Andaikan taseuôt, andaikan takalon saat nyoe, sungguh umat gata bandum jeuet keu Yahudi, sungguh umat gata bandum jeuet keu Nasrani." Kemudian, beurangkat lom Rasulullah. Tiba-tiba neukalon sidroe ureueng inong tuha mak. Cukôp tuha ureueng inong nyan. Peurhiasan bak tuboh cukôp lagak peurenak-peureniknya. "Jibril, peue makna nyan ureueng inong tuha jula-jula malam tamsilan jih? Hiasan cukôp le bak ureueng inong nyan, padahai cukôp tuha." "Muhammad, nyan adalah tamsilan donya. Donya nyang tanyoe duek nyoe, Muhammad, adalah cukôp tuha ka umu donya. Tapi seumaken tuha donya nyoe, Muhammad, seumaken lagak, itulah tamsilannya. Kalon uroe nyoe mak, bangunan-bangunan cukôp indah-indah, taman-taman cukôp lagak-lagak, lampu cukôp lagak-lagak. Itulah tamsilannya ureueng inong tuha jula malam nyang neukalon lé Rasulullah nyang peunoh peurhiasan peurenak-peurenik padanya." Kemudian beurangkat lom Rasulullah. Tiba-tiba neukalon lé Rasulullah ureueng lambai jaroe, "Muhammad, tapreh lôn, Muhammad." Rasulullah hana neupeureumeun, neujak ju, "Jibril, soe nyang lambai tangan saat nyoe?" "Nyan Muhammad adalah musoh Allah. Nyan adalah Muhammad, musoh gata teubesar, itulah Iblis laknatillah." Kemudian beurangkat lom Rasulullah. Tiba-tiba neukalon saboh ruhueng nyang cukôp halôh mak. Saboh ruhueng nyang cukôp halôh, Teungku meutuwah. Iteubiet binatang bak ruhueng halôh nyan cukôp raya. Igisa binatang ineuk lôb lam ruhueng nyan ka han lôt lé. "Jibril, peue makna nyan?" "Muhammad, nyan tamsilan umat gata ureueng nyang raya haba." Asai geuduek sikrek tapeugah tanyoe siplôh bak gobnyan. Pajoh bu eungkôt masén tapeugah eungkôt sie. Mita péng siuroe meuribèe meurumpok, ipeugah haba geugaji meuratus ribèe. Nyan ureueng raya haba. Itulah tamsilan lubang nyang halôh, iteubiet binatang cukôp raya, ineuk gisa lom han leupah lé. Haba nyang ka lheueh tapeuteubiet aduen meutuwah, Teungku meutuwah, hana pat tatarek lé mak. Maka watèe takheun keu gob tapeugah nyang kon-kon, haba nyan hana pat tarek lé. Maka neupeugah, "Lidahmu adalah harimaumu." Maka tanyoe lam agama geuanjurkan, lebih baik diam daripada berbicara. Berbicara selama bicaranya bermanfaat. Kalau tidak, lebih baik diam. Meunyoe hana manfaat haba, iem mantong mak. Teuma Teungku meunoe meurumpok ngon-ngon, meunyoe taiem ipeugah sombong, hana meucéh. Ngon taiem pane teuntèe sombong. Hai taseunyum, taseunyum ju. Teuma watèe pakat peugah haba, tapeugah nyang peunteng-peunteng. Bèk sikrek icui lé ngon siplôh bak tanyoe. Nyan, ka. Itulah tamsilan lubang nyang halôh iteubiet binatang cukôp raya. Kemudian beurangkat lom Rasulullah. Tiba-tiba neukalon sidroe ureueng tuha bungkôk. "Jibril, peue makna nyan ureueng bungkôk?" "Muhammad, nyan adalah makna jih. Donya nyoe, Muhammad, umu lagèe ureueng tuha bungkôk nyan nyang hana treb lé keu maté, meunan cit donya nyoe nyang hana treb lé akan kiamat, Muhammad." Seuteulah neukalon nyan, tibalah Rasulullah di Masjidil Aqsa, Palestina. Bak watèe nyan neuikatlah burak bak teumpat neuikat oleh nabi-nabi dan ureueng-ureueng nyang awai. Kemudian tamong Rasulullah lam masjid seumbahyang, malaikat Jibril seumbahyang dua rakaat, malaikat Mikail juga seumbahyang dua rakaat. Lheueh Rasulullah seumayang, ibeudôh sidroe muadzin jiazan, kemudian lheueh jiazan dikamat, dan ureueng meusaf-saf lam Masjidil Aqsa bak watèe nyan deungon pakaian nyang serba putéh. Sehingga hana soe dong imum, neupeusilahkan Rasulullah untuk menjadi imam. Seuteulah seumbahyang, neutanyong lé malaikat Jibril bak Rasulullah, "Na tatusoe, soe nyang jeuet keu jamaah gata, nyang jeuet keu makmum gata saat nyoe, Muhammad?" "Hana, ya Jibril." Itulah para nabi Allah nyang terdahulu, itulah para malaikat Allah geutreun bak malam nyoe untuk geusambot, untuk geupeumulia keudatangan gata, wahai Muhammad. Seuteulah nyan, Rasulullah disodorkan dua boh glah ié, saboh ié susu, saboh ié arak. Geupiléh lé Rasulullah, yaitu glah nyang beurisi ié susu neucok neujieb. Geukheun lé malaikat Jibril, "Fitrah, fitrah, alhamdulillah, piléhan gata suci, Muhammad. Andaikan tacok glah nyang asoe glah nyan arak, Muhammad, sunggoh umat gata singoh bandum akan imabök, sunggoh umat gata singoh bandum akan ijieb arak, Muhammad." Dum Rasulullah neupiléh glah susu, mak. Dum umat Rasulullah uroe nyoe nyang jieb arak. Bahkan uroe nyoe na isu akan dibolehkan jual, perdagangkan, yaitu minuman keras dengan alasan menjadi kas. Dum glah susu nyang neupiléh lé Rasulullah. Le ureuëng nyang mabök uroe nyoe. Coba andaikan glah arak nyang neupiléh teungku, mungkin geutanyoe umat Muhammad ban bandum akan menjadi peumabök, peumabök kelas papan atas. Hadirin kaum muslimin nyang dimuliakan Allah. Seuteulah nyan mak meutuwah teungku meutuwah, beudôh lah Rasulullah neubeurangkat, neumi'raj, neumi'raj, neuék lah u langét, trok bak langét keuphon hingga langét keutujoh. Ék deungoe mantong? Nah, peue han ék meutaduek mantong, ah? Ha, ka trok Masjidil Aqsa, ka lheueh neuseumayang Rasulullah. Keumudian beudôh Rasulullah neuék u langét, mak. Nyoe kheueh nyang geunamakan deungon Mi'raj. Langét nyang peurtama Rasulullah meurumpok deungon Nabi Allah Adam. Neuucapkan lé Nabi Allah Adam bak watée nyan, "Marhaban bi ibni saleh, seulamat datang wahai aneuëk lôn nyang saleh." Seuteulah nyan beurangkat Rasulullah langét keudua, meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Yahya. Keumudian Rasulullah neuék langét nyang keulhée. Trok bak langét nyang keulhée, meurumpok disinan, yaitu deungon Nabi Yusuf alaihi salam nyang rupa cukup ganteng. Keumudian beudôh lom Rasulullah neuék langét nyang keupeuet, trok bak langét nyang keupeuet meurumpok deungon Nabi Allah Idris alaihi salam sebagai saheb daripada ilmu menjahit. Ileumé ceumeucop, mak, nyoe asal mula jih, yaitu bak Nabi Allah Idris alaihi salam. Keumudian beudôh lom Rasulullah neuék daripada langét nyang keulimong, trok bak langét keulimong meurumpok deungon Nabi Harun alaihi salam. Keudan neuék lom langét nyang keunam, trok langét nyang keunam meurumpok deungon Nabi Allah Musa alaihi salam. Trok langét keutujoh meurumpok deungon kakeknya nyang tertua, itulah Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Neuucapkan lé Nabi Allah Ibrahim, "Marhaban bi ibni saleh, seulamat datang, wahai aneuëk lôn nyang saleh." Seulepas langét nyang keutujoh, ék lah lom Rasulullah hingga trok u mustawa, hingga trok u Sidratil Muntaha. Seuhingga bak watée nyan, trok lah Rasulullah bak saboh alam. Kheun malaikat Jibril, "Muhammad, ét noe tugas ulôn tuan peungon gata, Muhammad. Nyan alam seulanjutnya silahkan gata beurangkat, bah lôn preh disinoe." "Jéh Jibril, bunoe gakcok tanyoe daripada Masjidil Haram geuba trok keunoe, trok keunoe ka geukeubah sidroe." "Kon meunan, Muhammad. Lam alam seulanjutnya nyan, lôn han jeuet lôn tamong, andaikan lôn bloh keunan, tuboh lôn nyoe akan binasa, tuboh lôn nyoe akan anco, Muhammad, kareuna lôn hana saban mulia lagée mulia gata. Silahkan beurangkat, Muhammad." Beudôh Rasulullah neujak dalam alam nyan. Trok lam alam nyan kheueh Rasulullah beurkalam deungon Allah, dan salah saboh daripada isi peumbicaraan daripada Allah deungon Rasulullah neukheun oleh Allah bak watée nyan, mak, "Inni yauma khalaqtus samawati wal ard." Seusunggohnya lôn, neupeugah lé Allah, bak watée lôn ciptakan langét tujoh lapéh, bak watée lôn ciptakan bumoe tujoh lapéh, faradtu alaika wa ala ummatika khamsina shalah, ka lôn peuwajéb, hai Muhammad, seumbahyang keu gata dan seumbahyang keu umat gata siuroe simalam 50 batée, faqum biha, maka peudonglah lé gata Muhammad." Nyan. Peue treuk neupeugah, seumbahyang ka neupeuwajéb lé Allah keupada geutanyoe umat Muhammad, keupada Nabi Muhammad seundiri, kon malam Isra mak. Bak masa geupeugét langét lé Allah, bak masa geupeugét bumoe lé Allah, ka geupeuwajéb. Cuma bak watée nyan gohlom reusmi untuk peubuet. Nyan, meunyoe bahasa geutanyoe peue treuk, ka geukeutik awai surat, cuma gohlom geuedarkan. Pakon? Kareuna gohlom na tanda tangan keuci. Kareuna gohlom geuleges meunyoe bak istilah ijazah. Malam Isra Mi'raj, nyan kheueh malam tanda tangan untuk jalannya, yaitu peurintah seumbahyang. Treunlah lheueh nyan Rasulullah. Langét nyang keutujôh meurumpok Nabi Ibrahim, hana geutanyong sapeue. Treun lom langét nyang keunam meurumpok Nabi Musa. Neutanyong lé Nabi Musa bak Rasulullah, "Muhammad, peue treuk na neujok lé Allah Taala? Peue treuk na neupeuwajéb lé Allah Taala keu gata dan umat gata?" "Na, ya Musa." "Peue treuk?" "Seumbahyang siuroe simalam 50 watée." "50 watée, Muhammad?" "Beutôi." Gisa. Gisa bak Allah Muhammad nyang lakée kureueng. Umat lôn bebe raya ureuëng, saboh watée han ék peubuet. Umat gata singoh akhé zameun bebe ôk ureuëng. Nyoe basa tanyoe bebe kacam minyeuk angén ureuëng. Gisa Muhammad lakée kureueng, han ék 50 boh watée. Gisa Rasulullah lakée kureueng. Kureueng limong, geutreun lom geutanyong, na kureueng, na padum kureueng, limong, padum tinggai, peuet limong, gisa lom. Sikureueng goe mak Rasulullah neugisa. Sikureueng goe. Limong, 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 limong kureueng. Kureueng sama dengan limong 45, tinggai akhé jih limong. Padum tinggai Muhammad? Limong. Gisa lom. Han ék lé ya Musa. Nyan na ureuëng ipéh pha, adak meugeugisa sigoe teuk ka béreh. 50 boh watée wajéb geupeuwajéb. Kureueng 45, tinggai limong teungku meutuwah. Walau limong tinggai, pahala lagée 50 cit. Neupeugah lé Allah, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Soe mantong peubuet saboh keubaikan, balasannya 10 boh keubaikan. Sama dengan limong boh seumayang, limong boh keubaikan, pahala dan balasannya juga lagée 50. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Inti mak meutuwah teungku meutuwah daripada perjalanan Isra wal Mi'raj nyang neujak Rasulullah bak malam 27 Rajab adalah neujak cok peurintah seumayang siuroe simalam limong boh watée. Dan masalah Isra nyoe mak, nyoe adalah bahagian daripada itikeuet dan keuyakinan. Bila na ureuëng tanyong, "Teungku, Rasulullah neuék u langét, nak cok peurintah seumayang, neupeugah haba ngon Allah di langét. Peu kheueh teumpat Allah di langét?" Kon. Kon Allah bertempat di langét. Karena tanyoe ka saban-saban muphom lam tauhid, qiyamuhu binafsih. Allah itu berdiri dengan sendirinya. Allah hana meuhajat kepada saboh zat untuk di mana Allah geudong bak zat tersebut. Karena Allah bukan sifat. Allah hana teumpat. Allah hana peureulée kepada mukhassis. Allah berdiri dengan sendirinya. Teuma meunyoe memang Allah kon i langét, pakon cit Rasulullah geuék u langét? Pakon cit keudeh gak cok? Hideh adalah saboh teumpat nyang mulia. Maka beda mak ngon ibadah laén. Jakeuet hinoe bumoe neuwahyu lé Allah melalui Jibril. Puasa hinoe bumoe dan hal-hal nyang laén i bumoe. Sedangkan seumayang hideh i langét. Bermakna peue treuk? Ibadah seumayang saboh ibadah nyang cukup mulia. I langét teumpat Rasulullah berbicara dengan Allah, bukan berarti Allah berada di langét. Allah hana teumpat mak. Teuma na ureuëng peugah keu Teungku, peue treuk ipeugah, Allah geuduek ateueh arasy. Pajan ipeugah? Hai sabe ipeugah, ibaca ayat lom. Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa. Allah itu bersemayam di arasy. Makna Allah istiwa bersemayam di arasy, kon zat Allah teuduek di ateueh arasy. Meunyoe kheun Ibnu Taimiyah, zat Allah teuduek di ateueh arasy, saban lagée lôn duek di ateueh kursi singgasana. Lagée peulamin mak, iduek linto barô. Meunan muphom Ibnu Taimiyah, Allah geuduek bak arasy. Peundapat Ibnu Taimiyah dan peundapat Mujassimah nyang lagée nyan, sehingga deungon seubab peundapat nyan Mujassimah dan Ibnu Taimiyah digolong keupada golongan nyang murtad, nyang kafir. Oleh Ahli Sunnah wal Jamaah, makna Allah beurada di ateueh Arasy, yaitu kon zat Allah, akan teutapi keukuasaan Allah beurada di ateueh Arasy. Maka nyoe kheueh nyang peureulée hati-hati bak masalah Isra Mi'raj, bukan beurarti Allah beurada di langét. Akan teutapi, teumpat Rasulullah geupeugah haba deungon Allah, teumpat Rasulullah neukalon Allah i langét, teumpat kalon sagai. Lagée Bukét Tursina, teumpat Nabi Allah Musa beukalam deungon Allah, teumpat sagai, Allah kon hinan. Lagée singoh tanyoe tamong syeuruga geupeugah. Seutiap uroe Sabtu mak singoh tanyoe lam syeuruga, ubé na aneuëk jak saweue ureuëng chik. Seutiap uroe Minggu ubé na ureuëng chik jak saweue aneuëk. Seutiap uroe Seunin ubé na murit jak saweue gurée. Seutiap uroe Seulasa ubé na gurée jak ziarah bak murit. Seutiap uroe Rabu ubé na umat jak bak Nabi. Seutiap uroe Hameh ubé na Nabi jak bak umat. Seutiap uroe Jumat ubé na aneuëk, ubé na ureuëng chik, ubé na murit, ubé na gurée, ubé na umat, ubé na para nabi, bandum beubondong-bondong jak ziarah, jak kalon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pat kalon Allah? Lam syeuruga. Watée takalon Allah lam syeuruga singoh uroe kiamat, kon beurarti Allah lam syeuruga. Teumpat kalon sagai syeuruga. Allah pat? Bak droe geuh Allah teutap tidak bertempat. Keuban cara Teungku neupeugah takalon Allah lam syeuruga, tapi Allah kon lam syeuruga. Bandengan TV mak. Na TV ni rumoh? Nyan meunyoe neubuka Indosiar, kon na Shoimah na lam TV nyan. Na kan? Shoimah nyang khém raya-raya nyan. Keu ma TV rumoh? Nyan meunyoe tacok obeng tapleuh bawot TV, na Shoimah lam TV tanyoe? Hana. TV teumpat kalon Shoimah. Shoimah pat? Bak droe Jakarta deh. Begitu juga perbandingan seulapeh. Syeuruga, singoh takalon Allah lam syeuruga. Teumpat kalon Allah pat? Bak droe geuh Allah teutap tidak bertempat. Sigohlom na donya, sigohlom na syeuruga, sigohlom na Arasy, Allah hana teumpat. Uroe nyoe ka na donya, na Arasy, na syeuruga, Allah juga lagée beurokon. Sebagaimana gohlom na donya, gohlom na syeuruga, gohlom na Arasy, Allah hana teumpat. Watée ka na donya, watée ka na Arasy, watée ka na syeuruga, Allah juga tidak bertempat, mak meutuwah, teungku meutuwah. Maka nyoe adalah bahagian daripada keimanan, bahagian daripada ketauhidan yang harus sama-sama oleh geutanyoe tamaklumi dan tapahami. Maka inti daripada perjalanan Isra Mi'raj adalah sembahyang siuroe simalam limong boh watée. Syarat wajéb seumayang, mak. Islam ka wajéb seumayang. Syarat untuk sah seumayang nyan peureulée beumuphom. Keumudian rukon seumayang peureulée beubeureh. Nyang jeuet keu bateue seumayang juga beumuphom. Nyang jeuet keu seumpurna ibadah seumayang nyoe juga beumuphom, ayah lôn, mak lôn. Tanyoe nyang ka balek aduen meutuwah, adoe meutuwah, ka wajéb seumayang. Tanyoe ka na umu uroe nyoe 25, 2 uroe teuk tanyoe akan jeuet keu lakoe gob. Adoe lôn nyang dara-dara, tanyoe uroe nyoe ka na umu 18, 19, 20, 2 uroe teuk tanyoe akan jeuet keu peurumoh gob. Tanyoe beuna seumayang meunyoe ka balek, supaya teubawa singoh watée tameurumoh tangga teutap seumayang. Teuma meunyoe singoh lheueh meurumoh tangga, lakoe hana seumayang, peurumoh hana seumayang, aneuëk hana seumayang, ék cocok rumoh nyan takheun rumoh? Han sang, wai, weue. Hai nyang hana seumayang keu leumo. Nah, jadi beuna seumayang. Beuna tahargai peujuangan Rasulullah. Beuna tahargai peurjalanan Rasulullah malam Isra. Jiôh teungku nak cok seumayang. Maka peurintah seumayang siuroe simalam limong boh watée beuna takeureujakan. Allah neupeugah lam Al-Qur'an, "Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha." Peurintah lé gata, hai ayah-ayah, teuhadab keuluwarga-keuluwarga gata untuk seumayang. "Wastabir 'alaiha," beusaba gata watée tapeurintah seumayang. Maknanya peue? Meunyoe uroe nyoe tayue seumayang hana seumayang, singoh yue lom. Singoh hana seumayang, yue lom. Singoh hana seumayang, yue sabe-sabe. Beusaba geutanyoe. Bék 2 uroe tapeugah tayue seumayang, hai nyak ka seumayang. Singoh tapeugah lom hai nyak ka seumayang, hana seumayang. Seulanjut jih hana tapeugah lé. Nyoe tanyoe berarti dayus, membiarkan keluarga dalam kemaksiatan, teungku meutuwah, mak meutuwah. Maka coba tanyoe beuna seumayang. Beumuphom juga, watée geupeugah lé Allah, "Wa'mur ahlaka bis-shalah," peurintah lé gata keuluwarga gata untuk seumayang, di sampéng nyan juga geuyue peurunoe bak keuluwarga iéleumé-iéleumé nyang meunyangkot deungon seumbahyang. Iéleumé nyang meunyangkot ngon seumayang pat geupeurunoe, mak? Na lam ekonomi? Na lam fisika? Na lam matematika? Hana. Pat cit? Icong balée, bak beuet, lam kitab-kitab fiqah nyang dikarang lé para ulama. Teuma meunyoe hana tajak beuet, teungku, ék muphom bah seumayang? Han. Han muphom. Jinoe bék ilée tapeugah rukon seumayang, syarat seumayang, syarat udhu, nyan kadang tanyoe gohlom béreh. Padum boh syarat udhu, mak? Soe nyang jeuet jaweueb bi juara. Hah? Syarat udhu. Wudhu adalah jalan untuk suci hadah ubeut. Suci hadah ubeut salah saboh syarat sah seumayang. Syarat sah seumayang keuenam. Nyang peurtama hadap kiblat. Nyang keudua meunutup aurat. Nyang keutiga yakin masôk waktu. Nyang keumpat suci badan, pakaian dan teumpat daripada najih. Kemudian nyang keulima adalah memahami perbedaan teuh rukon, teuh sunat, beumuphom nyan. Kemudian nyang keuenam, syarat sah seumayang adalah beusuci badan daripada hadah rayeuk dan hadah ubeut. Kiban cara, teungku, suci hadah rayeuk? Manoe junub. Oh, nyang muda-muda nyang keuneuk meukeuluwarga beumuphom cara manoe junub, aduen. Meunan cit adoe meutuwah nyang dara-dara nyang keuneuk meukeuluwarga beumuphom. Meuhan han suci hadah rayeuk. Suci hadah ubeut deungon cara berwudhu. Syarat udhu padum boh, mak? Hah? Padum boh syarat udhu? Kalon keunoe. Limong. Nyang peurtama syarat udhu adalah meunyoe ureuëng daém hadas, artinya iek meujieb-jieb, geunteut meuprét-prét, sabe-sabe na. Nyan daém hadas geukheun. Nyan barô jeuet meu-udhu beukai tamong watée seumayang. Seumayang Isya, meu-udhu beukai tamong watée Isya. Meunyoe tanyoe nyang seuhat, udhu bunoe cot uroe, meunyoe itheun sampoe suboh singoh, silahkan. Tapi ureuëng daém hadas han jeuet, beukai tamong watée barô jeuet meu-udhu. Nyan syarat udhu peurtama. Nyang udhu keudua, syarat udhu adalah ie nyang tapakék beu ie suci menyucikan, ie mutlak. Nyan pih bak masalah ie luwah peumbahasan, ie na peuet macam, na ie suci menyucikan, boleh pakék, kemudian na ie suci menyucikan, meukruh pakék, kemudian na ie mustakmal, kemudian na ie, yaitu ie mutanajjis. Maka ie mutlak adalah syarat untuk sah udhu. Kemudian nyang keulhée, watée tameu-udhu, mak, ie beumeungalir ateueh anggota udhu, maka han meumada tacok ie talap. Han meumada. Kemudian nyang keupeuet, syarat udhu, bak anggota udhu bék na sesuatu nyang dapat mencegah trok ie. Raya sulông, raya su awaknyan. Ka iem siat. Teungoh peubeuet ma keumpat. Ha. Ka, ho ka trok tanyoe? Ha. Bak anggota udhu bék na sesuatu nyang dapat mencegah trok ie. Bék na lem hinan, bék na geutah. Miseue kadang mak poh 11 bunoe neupeusing eungkôt muloh. Bak neusisek eungkôt muloh meureutek sisek, meutipék bak jaroe. Sehingga azan leuhô nak manoe neutueng udhu. Seumayang, Allahu Akbar. Trok lam seumayang bak neukéh-kéh droeneuh, katai that. Bak neueu ka sisek muloh. Nyan han trok ie seumayang, reuloh seumayang, jak tueng udhu keulayi. Ya. Kemudian nyang keulimong, bak anggota udhu bék na sesuatu nyang dapat merubah akan air. Jaroe keunan taboh hand body, mak. Ya. Nyan watée taneuk tueng udhu, rhah lé hand body nyan. Meuhan mubah bék ie ngon bék hand body. Beudak taboh muka. Amphon ni, bak muka taboh beudak, kon beudak taboh muka. Bak muka taboh beudak. Watée tarhah muka, nyan ie mubah ngon beudak, meunyoe na beudak. Iyup beudak peutrana nilom, alas, make up, macam dum deh. Kemudian bak bibi na lip. Kadang dari hinoe ya intat linto barô keudeh u Bireuen. Trok u Bireuen ka azan leuhô, seumayang leuhô, lip tuwoe muba. Nyoe meunyoe kutueng seumayang, li lip ku, lip ko meuhai. Meutagampet teuh abah. Meurah teumuka, hana keunong bibi, han sah seumayang. Karena bibi bahagian daripada wajah. Kiban cit cara teungku? Ha, li lé lip nyang na bak bibi li. Meunyoe hana tali, watée tarah muka meujampu ie nyan, meuubah ie nyan deungon lip. Teuma teungku hana kuba tisu bintéh kulah keunan. Tapleue ju. Ha, nyang pokoknya syarat untuk sah wudhu bék na hal yang dapat mengubahkan akan air. Nyan limong boh syarat wudhu mak. Ka beureh nyan syarat sah seumayang, ka beureh nam boh. Tamong lam seumayang, rukon seumayang. Padum boh rukon seumayang mak? 13. Nyan 13 nyan kon cuma sekedar tahu bilangan 13. Pertama niet, dua berdiri, lhée teukeubi, peuet Fatihah, limong rukuk, nam iktidal. Kon sekedar nyan. Kiban cit teungku, beumuphom kiban keuteuntuan takbiratul ihram, beumuphom kiban keuteuntuan niat, beumuphom kiban keuteuntuan Fatihah. Untuk sah Fatihah lam kitab Kifayatul Ghulam geupeugah, na sikureueng boh syarat nyang meusti tatunaikan watée baca Fatihah. Meunyoe hana sikureueng boh syarat nyan, han sah Fatihah. Takbiratul ihram barô sah beuna 10 boh, yaitu syarat, meuhan han sah takbiratul ihram. Niet lam takbiratul ihram beuna peuet boh syarat, meunyoe hana peuet boh syarat, han sah niet seumayang lam takbiratul ihram. Beumuphom nyan. Fatihah mak, nyang kon ubo dalam seumayang kah? Nyan rukon paleng ubo. Sikureueng boh syarat. Salah satu jih peulihara tasydid mak. Bék lé nan turi Fatihah. Ladôm han turi Fatihah, alham turi. Ladôm ureuëng meunan, lôn uku hanjeuet Fatihah, alham nyoe. Angkeu jih tit. Padum boh huruf mak Fatihah? Hah? Meujaweueb hai. Padum boh huruf Fatihah? Dari ba bismillah sampai nun waladdallin padum boh? 142. Anteuk neuwoe neubileueng. Dari ba bismillah sampai nun waladdallin. Bék na salah 142. Kemudian 142 boh huruf wajéb baca teungku. 156. Yeh, meutuléh 142 baca 156. Pat meutamah 14 boh teuk bak tasydid. Nyan hebat bahasa Arab. Dit tuléh 142 meutuléh, baca 156. Dit tuléh le baca, nyan hebat bahasa Arab. Bahasa Inggréh le tuléh dit baca. Ituléh one baca one. Bahasa Inggréh le tuléh dit baca. Bahasa Arab dit tuléh le baca. Meutuléh 142, watée tabaca 156. Pat meutamah 14 boh teuk bak tasydid. Maka meunyoe gadôh tasydid lam Fatihah, han sah Fatihah. Contoh, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbi. Rabbil Alamin. Rabbi. Ra meusyadu baba teubaréh rab. Ka meunan jameun geupeurunoe kan? Ba ipo lam yue baréh bil, rabbil. Nyan meunyoe hana tabaca tasydid, keuban tabaca, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Gadôh tasydid, han sah Fatihah. Kemudian selanjutnya, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Peue makna? Akan Allah, akan Engkau kami sembah, akan Engkau kami minta pertolongan. Nyan meunyoe na tasydid, meunyoe gadôh tasydid teungku, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan matahari kami sembah, akan matahari kami minta pertolongan. Cuma bak tasydid, bék ôk gadôh iwoe makna cukup jiôh. Maka geukheun lé ureuëng Aceh, ubé ôk irang, ubé blang irot. Nyan ata nyan teuntang syarat Fatihah, ék muphom meunyoe hana tabeuet. Ha. Maka majelis taklim nyang ka neupeugét oleh gurée geutanyoe, nyang ka geu-useuha oleh peurangkat-peurangkat, kiban cara beuna majelis taklim bak geutanyoe, mak droeneuh beujak. Meunan cit ayah, Bék tanyoe yue ureuëng inong mantong. Bék tanyoe yue aneuëk mantong. Tanyoe taduek keudè kupi keudroe teuh. Keuban cit, tanyoe nyang agam ayah beuna beuet siminggu sigoe. Tanyoe mak beuna beuet siminggu sigoe. Aduen lôn juga beuna beuet siminggu sigoe paleng kureueng. Adoe meutuwah nyang inong-inong dara-dara beuna beuet siminggu sigoe. Peulom gata nyang dara dua uroe teuk jeuet keu peurumoh gob. Peurumoh pilehan agama adalah beuna agama geupeugah. Pilehan syariat, ureuëng inong nyoe adalah beuna agama. Maka lam kitab Sirus Salikin geupeugah, sunat mita ureuëng inong nyang na lapan boh sifeuet. Nyang peurtama, ureuëng inong nyang tamita adalah beuna agama. Nyang keudua, ureuëng inong nyang tamita beugét akhlak. Nyang keulhée, ureuëng inong nyang tamita beutari. Di na ukuran tari, asai taeu meugeudum jantong ka jeuet. Taba bak tujoh han meutuka puwoe ka beureh nyan. Nyang keupeuet, ureuëng inong sunat mita beumurah jeulamé. Nyan nyang han tem peukat. Nyoe pilehan agama. Ureuëng inong murah jeulamé pilehan agama. Bahkan Rasulullah neupeugah, "Mim barkatil mar'ah," sebahagian daripada tanda ureuëng inong beureukat lhée boh. Pertama, sir'atu tajwid, ureuëng inong nyan bagah kawen. Nyang keudua, sir'atu rahimah, bagah hamil lheueh kawen. Nyang keulhée, watée meukawen murah jeulamé, super ureuëng inong nyan. Na barang. Hana pat cok. Keuban cit uroe nyoe, murah jeulamé meunyoe hana tari. Kah dek padum jeulamé, peugah lé ayah lhée manyam cocok ngon wajah keuh. Hana tari. Meunyoe nyang tari meuhai jeulamé, kurang baik. Nyang gét lheueh tari jeulamé murah. Nyang keulimong, ureuëng inong geumita adalah nyang le aneuëk. Kiban makna? Ramé lam keuluwarga. Padum ikah dek lam keuluwarga? Alhamdulillah, kamoe bang na 12. Ah, mantap. Nyoe kon imeulomba-lomba aneuëk saboh. Alasan aneuëk saboh, maté ma, maté yah, rumoh keu awaknyan hana payah peugét lé. Nyan tujuan awak nyoe. Ha. Kemudian nyang keunam, sunat mita ureuëng inong geupeugah adalah nyang gét keuturonan. Keuluwarga gét, aneuëk ureuëng na seumayang, mak na seumayang, ayah na beuet, mak na jak beuet, keuluwarga, pokok jih keuluwarga beureh. Kemudian nyang keutujoh, sunat mita ureuëng inong adalah nyang mantong gadis, nyang mantong peurawan. Bék gadoh tafai Yamaha seulalu di depan. Nyan jameun. Artinya janda, kecuali janda bolong. Nah, nyang keulapan, sunat mita ureuëng inong adalah nyang jiôh daripada hubungan keuluwarga. Walau ngon seupupu sah nikah, tapi kurang baik. Nah, nyang peureulée lôn nak peugah peue teuma? Agama. Nyoe han akan na bak tanyoe meunyoe hana tabeuet, maka adoe meutuwah nyang di mana gata dua uroe teuk akan jeuet keu dara barô gob beuna beuet. Nyang tujuan deungon tabeuet lagée bunoe tapeugah, muphom bah seumayang, muphom bah meusuci, dan hal-hal nyang laén han hase meunyoe kon ata nyan bandum deungon taikot peungajian majeulis taklim, baik bak meunasah, baik bak balée beuet, baik bak dayah, dan lain sebagainya. Keutika geutanyoe kana iéleumé, peurintah Allah, salah satu seumayang nyang na cok lé Rasulullah malam Isra Mi'raj, neupeuwajéb keupada geutanyoe siuroe simalam limong boh watée seumbahyang nyang tapeubuet ateueh dasar na iéleumé nyang meunyangkot deungon seumayang, seumayang nyan sah mak meutuwah, teungku meutuwah. Keu masalah teurimong nyan hom urusan Allah Taala. Uroe nyoe mak, meunyoe teukeudi tanyong lé ureuëng tanyong, "Cut kak, mak meutuwah, ayah meutuwah, na sah ka seumayang droeneuh?" Nyan keuban neujaweueb. Lôn tanyong malam nyoe, keuban neujaweueb mak? Na sah ka seumayang? Hah? Hom. Pane hom? Seumbahyang meunyoe tanyong na sah, wajéb jaweueb sah. Cuman ék tateujeuet jaweueb sah meunyoe hana muphom? Han tateujeuet. Geutuntot lé syariat bak geutanyoe seumbahyang nyoe beusah. Keu masalah teurimong, nyan barô hom urusan Allah. Kareuna sah seumayang deungon seubab seb syarat seumayang, seb rukon seumayang, dan hana tapeubuet hal nyang jeuet keu bateue seumayang. Sah seumayang teuh. Keu masalah teurimong, pulang pike bak Allah Taala. Kon urusan tanyoe. Cuman tamohon sagai bak Allah, lheueh taseumayang, tapeujok seumayang bak Allah. Allahumma ij'al shalatana, ya Allah, shalatan maqbula, wa la taj'al shalatana, ya Allah, shalatan marduda. Ya Allah, neujadikan seumayang kamoe nyoe, ya Allah, sibagoe seumayang nyang Droeneuh teurimong. Wa la taj'al shalatana, ya Allah, bék neujadikan seumayang kamoe nyoe, ya Allah, sibagoe seumayang marduda nyang Droeneuh tulak, ya Allah. Maka ata nyoe bandum hana hase mak. Meunyoe teukeudi bak geutanyoe hana nyang namanya ilmu agama, terutama nyang menyangkut deungon sumbayang. Uroe nyoe watée tajak-jak mak, lôn kalon. Tieb Jumat tajak bak masjid gob, kadang-kadang dakwah lôn jak ho, lôn piôh bak saboh teumpat, watée takalon ureuëng sumbayang hana muphom dum bah sumbayang. Lam sumbayang geugeureuhem, imum panyang bacut geubayat kai gobnyan geureuhem. Adak traweh keu meunan seuréng cit. Na imum kadang tajam bacut, lambat bacut, itanyoe si likot ka pura-pura batuk, pura-pura geureuhem. Nyan geureuhem lam sumbayang, itulah berbicara geupeunan nutok. Karena salah saboh daripada 11 boh peukara nyang jeuet keu bateue sumbayang adalah nutqun, berbicara. Watée geukheun berbicara kon meucéh peugah haba, mengeluarkan dua huruf walau tidak ada makna, bateue sumbayang. Salah saboh jih adalah geureuhem. Nyan meunyoe tatuléh bak SMS padum boh ka huruf. Kok jai ka? Dan menghembus, lheueh tapajoh sambai, lheueh tapajoh bakso keu-eung beudah sumbayang, meutapruh-pruh teulah sumbayang. Bateue sumbayang nyan. Kemudian meugrak anggota nyang rayeuk, meuturot-turot lhée goe, bateue sumbayang. Meugrak anggota nyang ubeuet, anggota ringan, han bateue sumbayang. Toh teungku anggota ringan, saboh anggota nyang lheueh anggota nyan hana lé anggota. Itulah aneuëk jaroe, nyoe anggota ringan. Nyoe adak meumubeut 1000 goe, han bateue sumbayang. Allahu Akbar. Gatai na, peuduek jinoe. Babah baca aju. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Dari takbir meugaroe sampai saleuem. Bateue sumbayang? Han. Pakon? Bergerak anggota ringan. Ataupun ôn punyueng neupeuék-peuék peutreun keudroe lam sumbayang. Nyang anggota ringan, han bateue. Lidah meunan cit neulin-lin keudroe. Han bateue, pakon? Anggota ringan. Tapi meunyoe anggota nyang brat, yaitu saboh anggota nyang seuteulah anggota nyan na anggota laén, lagée sapai. Ha, nyoe. Nyoe lheueh jih na jaroe, maka meugrak nyoe lhée goe meuturot-turot bateue sumbayang. Kok jai ladôm. Bak rukuk, meukalon keunoe. Sami'allahu liman hamidah. Jaroe keu jaroe jeuem. Keumeunang mayôn. Seurab sigoe, seurab iwoe sigoe, dua. Blaih noe seurab sigoe, iwoe sigoe, ka dua. Dua tambah dua, peuet, bateue sumbayang. Ka hana trok tingkat nyan muphom nyoe hana tabeuet. Han muphom. Le hal meunyoe taneuk peugah. Maka nyang intinya putra, malam Isra geupeuwajéb seumayang siuroe simalam limong boh watée. Han muphom bah seumayang meunyoe hana tabeuet mak meutuwah teungku meutuwah serta aduen lôn nyang meutuwah. Maka meunyoe gohlom na peungajian aneuëk muda, maka meunyoe gohlom na peungajian aneuëk dara, coba usulkan bak peurangkat-peurangkat, bak Teungku Imum, bak Tuha Peuet, bak keuchik terutama, peugah, "Kamoe nyang muda beuna beuet sabe muda meuh. Kamoe nyang dara juga beuna beuet sabe dara." Kajak ju uroe Jumat sajan mak, "Hai ék mi kamoe, bée balsem dum." Ata aneuëk dara makai mak. Ilôn di Krueng Simpong, 2017. Kheun keuchik bak lôn, "Ku Fadil, nyoe aneuëk dara urosan droeneuh. Jeuet, uroe Minggu lôn peugah beuet. Poh 2:30 sampai poh 4, sijeuem teungoh." Nyan 2017 jameun watée ban-ban beuet, alhamdulillah lôn kalon peunoh meulasah ijak. Lôn bloe jilbab seragam. Ha, warna lagée kak nyan pakai, ha, ijo-ijo bacut nyan. 60 ôn han seb. 2018 lôn meukeuluwarga lôn ka hana ijak lé. Latée lôn pakon nyoe. Dudoe leumah ideh. Sang ijih galak aneuëk dara beuet, teungku beugolom kawen. Nya, lheueh gohlom kawen beuna hi bacut. Dudoe leumah pikeran lôn. Lôn jak lah gurée dari blang blaih deh, seupupu lôn. Gobnyan tamong lhée goe dua goe kadang lam sibuleuen, lôn tamong dua goe, ka ramé lom. Nyoe meunoe cara. Oh, Teungku, meunyoe meunan cara aneuëk dara ibeuet, enteuk kon lé jak beuet, jak, berarti jak eu Teungku. Bah meunan keudeh. Soe tuoh singoh bak ibeuet-beuet. Galak keu Teungku, jeuet keu lakoe. Engka beres cit. Oh, teukeudi hana geumeukawen, bak ijak-jak beuet, mai sikrek kamoe phom. Nyoe aneuëk dara meunoe peukateun nima. Meunoe peukateun nyoe. Meunyoe gurée nyang tuha teumeubeut nyan hai ék, bée miyang ngon neupeugah, bée balsem. Ha, nyoe cara jih. Maka nyang dara beuna beuet, nyang muda beuna beuet, ureuëng syiek lôn juga demikian mak dan ayah. Nyang tujuannya tanyoe beuna ileumé, nyang deungon ileumé nyan geutanyoe sah dalam beramal, terutama adalah ibadah seumayang, nyang di mana seumayang nyoe adalah neucok lé Rasulullah bak malam Isra wal Mi'raj, yaitu tepatnya malam 27 Rajab, ketika umu Rasulullah 52 thon, sithon sigohlom Rasulullah hijrah keudeh u Madinah. Maka meunyoe taneuk kalon, jiôh masa Isra Nabi deungon udeb geutanyoe uroe nyoe adalah 1443 thon. Karena uroe nyoe 1442 Hijriah, ta-atrét sithon u likot, karena Isra terjadi setahun sebelum Hijriah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, maka inti daripada Isra Mi'raj itulah sembahyang siuroe simalam limong boh watée. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Demikianlah sekilas ilmu yang dapat ulôn tuan sampaikan nibak malam yang sangat mulia raya nyoe, di mana mungkin dalam penyampaian ulôn tuan, mak meutuwah, teungku meutuwah, le bahasa yang salah, yang hana sesuai terkadang dengan kemauan. Mungkin pendakwah laén na lagu, na lucu, tapi malam nyoe hana lagu, hana lucu. Padahai kôb sakét ka ulée, kôb keuneuk khém malam nyoe, tapi trok keunoe tamah sakét lom teuh kudeungoe surah gobnyan. Nyoe di ateueh banmandum nyoe, jaroe 10 di ateueh ulée ulôn tuan gadée, beuneupeumaáh. Ka neupeumeuáh, mak? صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.